بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш даккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела Ӏазза ва Джалла шен кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамо бусалбачу нахана пайда бо. Дала царех дойла вай. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинний, адам кхоьллина ма дац ша шена Ӏибадат дайтар дуьхьа бен. Коьрта Ӏалашо кху дуьнен чохь вай хан-зама йоккхучу хенахь, вайна массарна а хаьа, вай Ӏамал-Ӏибадат дан дезаш дуй. Вай Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш нах ду вай, вай ийман охӀла ду вай, кхана къематде догӀур долуш хилар, АллахӀ Дала массо а адам денъдийр долуш хилар, АллахӀ Дала хьесап дийр долуш хилар, АллахӀ Дала хьесап деш заман чохь терза дӀахӀоттор долуш хилар. И терза дӀахӀоттийна терзан тӀехь вай дикий, вон озор долуш хилар. И озор дерг хӀун ю хаьа вайна. Вай деллачу заман чохь, вай докъа ламаз деш, вай дӀахьарчийна, вай бусалба верш, вай дӀавуллучу заман чохь, вай лаьтта лууш волу вай бусалба вешина, йишина пайден дерг хӀун ду хаьа вайна. Цуьнан дуьсуш дерг хӀун ду хаьа вайна. Цуьнан карор дерг хӀун ду хаьа вайна. Хьекъало тӀе а эцна а, и къобал а дина дехаш ду вай. ТӀаккха вай баккъала а, и хьекъала а вай сема ду дац хьовса дезаш ду вай. Шен Ӏамал-Ӏибадат а мел ю хаа деза, шен Ӏамал-Ӏибадат ша дукха йо ца йо хаа деза. И шен Ӏамал-Ӏибадат гӀоле хилчий бен, шен Ӏамал-Ӏибадат къобал хилчий бен, шен Ӏамал-Ӏибадат дукха хилчий бен, шен ялсамане ваха агӀо йоций хууш хилча къонахчунна, и ша еш хилла шен Ӏамал-Ӏибадатан само йийр ю цо. Массо а адама хьесап хӀоттош хила везаш ву ша еш хилла Ӏамал-Ӏибадатан. Делахь тоьар ю те суна, я тоьар яц те суна. Делахь сан ледарлонаш алсам ю теша, я сан дика Ӏамал совнах дукха ю теша бохуш, ойла ян еза. Цхьаъ. ШолгӀаниг, и еш йолу Ӏамал-Ӏибадат, оцу Ӏибадате хьал хаа деза. Хьуна и Ӏибадат довш хилча, оцу Ӏибадато хьуна хӀун дика до хууш хилча, тӀаккха хьуна ахь и Ӏибадат дечу заман чу хьан коьрта чу сурт хӀуттуш хилча, ахь и деш долу Ӏибадато хьайна деш долу диканиг хьан сурт хӀотталуш хилча, хьуна шукар, хьан даго, хьан ойлано шукар до хьуна. Дала Къуръан чохь: «وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ». Ас шукар дахь, ша шу сов ца догӀуш Ӏийр вац шу ниӀматашкахь аьлла. Вай даимна Далла шукар деш хила дезаш ду, Дала вай нисдар бахьана долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна Ӏамал-Ӏибадаташ ду. Кхоккха Ӏамал-Ӏибадат хьахош, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Пайхамар элира аьлла: «ثَلَاثُ كَفَّارَاتٍ», кхо Ӏамал-Ӏибадат хьахийна цо, шу къинош гечдеш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду шуна аьлла. «ثَلَاثُ دَرَجَاتٍ», кхо Ӏамал-Ӏибадат хьахийна цо, шу даржехь сов доккхуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду шуна аьлла. «ثَلَاثُ مُنْجِيَاتٍ», кхо Ӏамал-Ӏибадат хьахийна цо, жоьжахатин цӀарах шу кӀелхьардохуш, жоьжахати шу ца догӀуьйтуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду шуна аьлла. «وَثَلَاثُ مُهْلِكَاتٍ», кхо Ӏамал-Ӏибадат ду шуна, шу хӀаллакдеш, шу дакъаза дохуш долу аьлла. И диъ хӀума хьахийна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоранна царна кхоккха Ӏамал-Ӏибадат хьахош. И хӀора Ӏамал-Ӏибадато хӀун деш ду, цо вайна муха пайда беш бу, вайна цунах само хилийта, вай и болх бечу заман чохь оцу йоле сатуьйсуш вай хилийтийта. Сема долуш, дог дохуш, лаа лууш Ӏибадат вайга дайтийтархьама. ХӀунда аьлча Ӏелам наха, цхьана Ӏелам стага аьлла, 20 шарахь къахьийгара ша ламаз шу вала гӀерташ. Ай, дан ма дезара ламаз дан гӀерташ 20 шарахь къахьийгара ша. Юха цул тӀаьхьа 20 шарахь къахьийгара ша ламаз шура аравала гӀерташ. И бохург хӀун ду? Хьо ламаза Ӏамал-Ӏибадат хьуна чам кхетча, и Ӏамал-Ӏибадат дукха дан лаьа, и Ӏамал-Ӏибадат деха дан лаьа. Делахь дуьнен чохь декхарш ду, хӀусамненан хьакъ ду, доьзалийн хьакъ ду, ваха везаш ву, ваха везаш ву. И хӀумаш ца лелийча ца долуш ду, хьо даим дӀа а хӀоттана 24 сахьтехь ламаз дина Ӏичий волуш вац. Цундела хьо лууш, ламаз тӀехь вахвала лууш хилла, марзвеллачул тӀаьхьа. Но йиш ца хилла оццул дукха вахвала, шен гӀуллакхе ваха везаш хилла, и маьӀна ду цунах. 20 шарахь ламаз чу вала гӀерташ къахьийгара ша, ца валлуш. 20 шарахь чуьра аравала гӀерташ къахьегаш вара ша аьлла. Вайна само хилийта дийцина ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна оцу тӀехь само хилийта билгалдина долу Ӏамал-Ӏибадатех ду каффарат, къиношна гечдеш долу Ӏамал-Ӏибадаташ. Вайгара ледарло а яьлла, вайна дӀаязйина къинош. ХӀара ледарло яьлла хьанегӀера, хӀара ледарло яьлла хьанегӀера аьлла. И вайна дӀаязйина хила долуш долу къинош дӀадойуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду аьлла. Муьлханаш ду уьш? Хьалхарниг Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, إسباغ الوضوء في السفرات. Ламаз эцар ду хьуна аьлла, кхачам болуш ахь ламаз эцар ду хьуна, шийла ялахь. ДегӀ хӀаллакдийр долуш ца хилчахьана, арахь шийла ялахь, хьо ламаз ца эцча ца волу, ша и ламаз эцар белхо хьуна тӀера къинош охьаэгош ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь къонахчо юьхь юьллур ма яц, охьадолуш долу хи царна цуьнан юьхь тӀера, цуьнан бӀаьрго цо летийна къинош охьадуьйлуш бен аьлла. Къонахчо пхьарс буьллур ма бац, цуьнан куьйго летийна къинош иза пхьарс хи охьадолучохь охьадуьйлуш бен аьлла. Оцу ламаз эцаро хьан къинош гечдеш ду. И ламаз эцар Ӏамал-Ӏибадат деза а делла, и оьцуш самукъа долуш хила везаш ву. Ламаз эцара цхьаболчара ламаз деченахь бен ца хуьлу. Ламаз деченахь бен ламаз ца оьцу. Ламаз эцара шен ницкъ кхочу бахьанахь муьлхха хӀуманах хила дезаш ду. Ша дӀавуьжучунах ламаз эца хьажа веза, ша балха воьдучунах ламаз эца хьажа веза, ша цхьа леррина нахана юкъа воьдучунах ламаз эца хьажа веза, муьлхха хӀуманах ша гена новкъа волчунах ламаз эца хьажа веза, муьлхха Ӏамал-Ӏибадат, муьлхха ша болх беченахь, и ламаз гӀоле хила долуш Ӏамал-Ӏибадат ду иза, и ламаз цуьнан тӀера къинош охьаэгош Ӏамал-Ӏибадат ду иза. Цундела иза ламаз эцар сурт хьуна довзуш хилча, тӀаккха хьо иза ламаз эцар тӀехь самукъадер ду хьан. И Ӏамал-Ӏибадаташна гечдеш долу Ӏибадат ду иза, каффаратех ду. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина: «وانتظار الصلاة بعد الصلاة». Хьоьгара йийлина ледарлонашна гечдеш долу Ӏамал-Ӏибадатех ду хьуна, цхьа ламаз хан динчул тӀаьхьа, ламаз динчул тӀаьхьа, важа ламаз хан тӀе ялац ахь маьждиг чохь йоккхуш йолу хан. Хьо цхьана ламаз тӀера вукху ламаз тӀе хан хьоьжуш хьо Ӏаш волу хан юй, и хан хьуна тӀера къинош охьаоьгуш ю. Кхечу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къонахчо ламаз дийр ма дац, важа ламаз хан тӀекхаччалц иза маьждиг чохь Ӏаш валахь, маликаш цуьнан гечдар доьхуш бен, ламаз цуьнан карара даллалц аьлла. ХӀо чохь хан яккхар Ӏибадат ду. ХӀо чохь хан яккхар хьо вукху ламазе хьоьжуш. Ахь деш долу суннат ламаз шен ял ю хьуна, хьо Къуръан доьшуш валахь шен ял ю хьуна, хьо муьлхха Ӏибадат деш валахь шен ял ю хьуна, хӀо чохь йоккхуш йолу хан шен хьуна и каффарат къинош охьаоьгуш болх бу ламаз маьждиг чохь хан яйара. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, نقض الأقدام إلى الجماعات. Ахь ламазе жамаӀате вогӀуш йоккхуш йолу гӀулч хьуна тӀера къинош охьаэгош ду хьуна аьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим, Делан шен дуьхьа жамаӀате ламазе гӀур ву-кх со аьлла, хьо чуьра араваьлча, ахь йоккхуш йолу гӀулчана хьо ойлане ахь далош хилча, Дела, хӀара ког баьхча АллахӀ Дала къинош охьаэгош ду-кх сан. ХӀара гӀулч яхча АллахӀ Дала диканехь сов воккхуш ву-кх со. ХӀара гӀулч яхча АллахӀ Дала къинош охьаэгош ду-кх со бохуш, хьан и коьрте догӀуш хилча, хьо ламазе вогӀуш хилча, хьан даго, хьан ойла Далла шукур деш хир ю хьан. Алхьамдулиллах, хастам бу-кх везан Дела. Хастам бу-кх везан Дела. Оцу ламазе воьдучарах со варна, оцу ламазе сайна пайденна долуш со цига воьдуш волуш, суна тӀера къинош охьаэгош ахь Ӏибадат дарна, хастам бу-кх везан Дела бохуш, Далла хастам беш дӀагӀур ву. Цул тӀаьхьа аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأما الدرجات», хьо даржехь сов воккхуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду хьуна кхоъ хьахийна. Муьлханаш ду уьш? «فإطعام الطعام», ахьа яам яаяр ду хьуна аьлла. Кхин стаг вузвар, кхечу стагана яам яаяр. Яам яаяр мискачу нахана хилла а ца Ӏаш, яам яаяр массарна а ду. Мискачу нахана стаг миска ву аьлла, и хӀуманна хьашто ву аьлла, яам яа езаш ю цуьнан. Лулахо, лулахочун хьакъ ду аьлла, наггахь чу вахана, чу кхайкхина, цуьнан яам яла хӀума деш ду. Гергара нах гергарло лардеш, уьш хьакхайкхина яам яа езаш ю. Муьлххачу хьолехь а яам нахана яаяр, миска балахь, лулара балахь, гергара балахь, хьуна ял ю цуьнах. Яам яаяр ял ю хьуна, лулахочун хьакъ кхочушдар ял ю хьуна, гергарло лардар ял ю хьуна, хьо даржехь сов воккхуш, хьан сий хьаладоккхуш долу хӀума ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехь вайга шорто йитта билгалдина вайна иза. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إفشاء السلام», салам далар. Хьо салам далар, «Ассаламу Ӏалайкум» алар, хьо даржехь сов воккхуш долу Ӏамал-Ӏибадат ду. Хьан долуш долу хьал толадеш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ассаламу Ӏалайкум» алар, 10 дика яздо шуна аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах» аьлча, 20 дика яздо шуна аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах ва баракатух» аьлча, 30 дика яздо шуна аьлла. И салам далар кеп хаа езаш ю. Нагахь санна хьуна дуьхьал волуш волу стаг хьоьга «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах» аьллехь, «Ва Ӏалайкум салам» аьлла хьан тӀера вац хьо. Цо хьан деллачул кӀезиг хьаоьцур дац ахь. Цо хьан деллиг хьаоьцур ду ахь, лекхий сов вер ву хьо. Нагахь санна цо «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах ва баракатух» аьллехь, дуьззина хьаэца дезаш ду ахь. «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух» аьлла. И салам дукха хьолехь массарна а вайна хаа дезарг ду, и вовшийн вай луш хилча, вай даржехь сов долуш ду, Дала вайна юкъа диллина долу маршалла ду иза. Ӏаьрбийн могуш-паргӀат дац иза. Вай нохчийн Ӏуьйре дика хила, суьйре дика хила бохуш санна, могуш-паргӀат ду Ӏаьрбошийн «صباح الخير، صباح النور» бохуш. «Ассаламу Ӏалайкум» бохург массо а кхетийта боху религиозный приветствие ю. Нохчи валахь, Ӏаьрби валахь, индус валахь, милла валахь, вовшах тӀекхаьччина цкъа хьалха «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, тӀаккха «Ӏуьйре дика хила, суьйре дика хила», тӀаккха кхидӀа могуш-паргӀат хатта дезаш ду. И салам а Ӏаьрбошна дац, массо а бусулба бохучун ду. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай даржехь сов воккхуш ду аьлла билгалдина Ӏамал-Ӏибадатех: «والصلاة بالليل والناس نيام». Нах бийшина Ӏаш болу заманчохь Ӏуьйкъана деш долу ламаз ду хьуна аьлла. Ӏуьйкъана деш хила долуш долу ламаз, оцунна хьакъахь дийца волавелча а, дийца а лур доцуш, ийман долуш волу стагана Дала бина болу къинхетам, ладоьгӀуш берш ладоьгӀучу хенахь белха ца боьлхуш Ӏалур боцуш, оццул доккха беркат ду оцу Ӏуьйкъа ламазехь долуш дерг, оццул чӀогӀа ледарло вай цунах еш йолуш а къаьстина аса тӀехь. И Ӏуьйкъа ламаз, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз ду иза аьлла. Хьан Ӏеламнаха боху, Ӏуьйкъа ламазана хьо хьалагӀаьттича, хьуна хьайна хаьа боху, хьо хьалагӀаьттина заманчохь хьан дегӀе догӀуш долу хьал. Цхьаллиг цхьана адамна хьо гӀаьттина ву вац ца хаьа, хьаттал хьан чохь болу доьзална хьо гӀаьттина ву вац ца хаьа, хийра хьан хӀусамнанна хьо гӀаьттина ву вац ца хаьа, хьан дална бен гуш дац хьо гӀаьттина хилар, хьан дална бен хууш дац хьо гӀаьттина хилар, баккъала Делан дуьхьа Ӏамал-Ӏибадат, шеца рияъ доцуш долу Ӏамал-Ӏибадат ду иза, и АллахӀ Деле хьо хьашт волу дера, наб юха а йина хьалагӀоттуш ву, и АллахӀ Дела веза дера, Цо ялсаманешка хьо кхача лууш волу дера, жоьжахати хьо кхоьруш волу дера, оцу Далла муьтӀахь хила гӀертачарах хьо волу дера, хьайн дегӀана оццул чӀогӀа наб езаш йина, и наб юха а йина, хьалагӀаттар Ӏуьйкъа ламаза хьо даржехь инзар сов воккхуш долу Ӏамал-Ӏибадатех ду хьуна аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина мунжият, хьо жоьжахатех кӀелхьарвоккхуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду хьуна аьлла. Хьо жоьжахати ваха там болуш ву, валлахь, хьо жоьжахати ца вахийча, хьуна юккъе пен буттуш, хьо цига ца кхачийча, хьуна дуьхьало еш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду хьуна аьлла. Уьш муьлханаш ду? العدل في الرضا والغضب. Хьо нийсо лелош хилар, оьгӀазвахана волчу хенахь, реза волчу хенахь. Нагахь санна хьо цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана нахана тӀехь хьаькам ву хьо, ле хьан доьзал хилийла хьо, ле цхьана шахьарахь хилийла хьо, ле цхьана къоманна тӀехь хилийла хьо, бен дац. Оцу хьан куьйга кӀелахь болуш болчу нах хьоьца дика болчу хенахь, хьан дика настроение йолчу хенахь, хьо царца дика хуьлуш, церан аьтто белш, церан хьакъ ца эшош. Нагахь санна цаьрга цхьа ледарло яьлчу хенахь, тӀаккха церан хьакъ эшош, царца кхечу кепара хьо хуьлуш валахь, тӀаккха хьо жоьжахати воьду некъ беш ву. ХӀокхахь еш йолу Ӏамал-Ӏибадато хьуна гӀо дийр долуш дац, и Ӏамал-Ӏибадат дӀаекъа езар еш ю ахь. Хьо реза валахь, хьо оьгӀазваханахь, Ӏадла, нийсо даима хила езаш ю. Делах кхоьруш хила волуш волу стага, муьлххачу хьолехь ша валахь, нийсо лелош хир ву, хӀунда аьлча нийсо ца лелош волуш волу стагана тӀехьа дӀахӀуттуш АллахӀ Дела ву, чӀир оьцуш, бекхам бийр болуш, хӀокхо мел еш йолу Ӏамал-Ӏибадатех а цуьнан декхарх тера нахана дӀайоькъур йолуш ю. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунах самаве луучарна жоьжахатех кӀелхьарвоккхуш долу Ӏамал-Ӏибадаташ ду аьлла, нийсо яр даимна. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «القصد في الفقر والغنى». Юкъара барам лелабар. Хьо гӀийла валахь, хьан аьтто балахь. ХӀинца оьрсийн дош далийча, экономить дар эр ду-кх цунах, хӀуманна сов тӀех хӀума ца леладар. Хьо къен валахь, хьан ца дита ца долуш долу хӀумаш дан дезаш ду ахь. Хьо аьтто бош валахь, хьан аьтто бош вара аьлла, цунах ваша а ца веш, и ахчанаш дӀакхуьйсуш лела йиш яц ахь. Хьайн луъучу кепара иштта хӀаллакдеш, исраф деш лела йиш яц ахь. Даьхни кӀезиг далахь, даьхни дукха далахь а, даьхни хьажо дезаш ду. Нийса метте хьажо дезаш ду, шена пайдана хир долуш долу агӀо лело езаш ю. Хьо нагахь санна и барам хьо ларбеш валахь а, хьо жоьжахатин цӀарах хьалха волучарех ву хьуна боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа: «خشية الله في السر والعلانية». Делах кхерар. Жоьжахатин бух пен буттуш, хьо жоьжахатин цӀарах хьалха воккхуш долу хӀума ду хьуна, хьо гучу заман чохь нахана юкъахь волуш санна хьо Делах кхерар хьан къайлах далахь. Делах кхерар хьан цхьатера далахь. Тахана дукха хьолехь хӀинца масал далор ду вай, нахана юкъахь хийла жима стаг, со хьалоцур ву вай, шуна хезаш оьзда доцу хӀумаш дуьйцур дуй ас? Шуна хаза а хезаш, шуна гагуш гӀуллакх доцучаьрга хьоьжур вуй со? Шу чохь хойшина Ӏаш долуш а телевизор чохь ца оьшуш киношка хьоьжур вуй со? Хьоьжур вац, хӀунда аьлча эхь-хетар ма дай суна шух. Шу ца хилча, масалан, со сой хилча, ас хӀуъу дуьйцуш далахь, со сайн луъучуьнга хьоьжуш валахь, тӀаккха шу долчу хенахь шух эхь хеташ ца хьоьжуш, ца дуьйцу ас, шу доцучу хенахь а Делах эхь хеташ ца хилар гучудолу цигахь. Делах бехкам хеташ ца хилар гучудолу цигахь. Иза кхераме ду, иза ийман дакъа дац. Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабех кхоалгӀа сахьаби ву иза, гӀиллакх да ву аьлла. Совр сахьабаша шай-шай фадилат, шай-шай сийлалла хилла церан, и Ӏусмана, цуьнан цхьа чӀогӀа вийцар, цуьнан гӀиллакх хилар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маликашна цуьнан эхь хеташ, шена цуьнан эхь хета ца мега бохуш, оццул чӀогӀа хьехош шена, Ӏеламнаха цуьнан бахьана хӀун дара аьлла хаьттинчу хенахь, оцу кепара и Ӏусмана вийцар аьлча, Ӏеламнаха билгалдина, нахана юкъахь волчу кепара Делах эхь хеташ ша волчу хенахь вара иза аьлла. Нахана юкъахь Делах эхь хетарх тера ша волчу хенахь вара иза аьлла. Вай тахана вовшийн накъостий, цхьаьна ма гӀар болу накъостий цхьаьна болчу хенахь, вовшийн оьхьаза хуьлу-кх. Шена эхь ца хеташ болу нах шеца цхьаьна болчу хенахь стаг оьхьаза хуьлу. Оцу хенахь дӀахоьцуш валахь, нахана юкъахь ларлуш валахь, ийман ца хилар билгало ду иза, ийман ледара хилар билгало ду иза. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо жоьжахатин цӀарах хьалавоккхучарех ду хьуна аьлла, хьо нахана юкъахь хиларх тера, хьо къайлаха волу заман чохь хилахь. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина мухӀликат, хӀаллаквеш волу хӀумаш, дакъаза воккхуш волу хӀумаш билгалдина. ХӀорш иза мелла ца хилийта хьажа везар ву. Хьалхарниг, фа шуххул мутӀаӀ. Шуххул мутӀаӀ, хьо реза а волуш, бӀаьрмециг хилар ду-кх стага. И бӀаьрмецигара ахь лелош елахь. Нагахь санна хьуна наха бӀаьрмециг ву аьлла цӀе тоьххехь. И наха цӀе тоххалла нагахь санна хьо бӀаьрмециг хиллехь, тӀаккха хьан гӀуллакхаш ледара хила герга долуш ду. БӀаьрмецигало лулахоша гергарло ца леладойту, лулахоша лулахалла ца леладойту, гергарлоша гергарло ца леладойту, гӀо дикане ца вохуьйту, сагӀа ца долуьйту, закат ца долуьйту. ХӀокху чохь закат дала дезаш болуш, закат ца луш нах бу. ХӀунда ца луш бу? Пис болу дера ца ло-кх. БӀаьрмециг болу дера ца ло-кх. Ца дало иза ахча. Далуш делахь лур ма дара иза. Далуш делахь лур дара, ца дало и, кхоъ до иза. Хьан а даьккхина шен цхьана миллион тӀера хьан а эцна 25 тысяч дӀадала ца дало. А и мел чӀогӀа дала дезаш ду хууш, и цхьана миллион тӀера 25 тысяч хьан а эцна дӀа ца делча, хӀара миллион шен бех луш дуй ца хаьа. ХӀо миллионех шен пайда хир боций ца хаьа. Закат забар яц. Закат парз ду, закат ца луш волуш волу стеган ламаз къобал деш дац. ТӀаккха забар ю иза? Тахана аьтту болуш волу, муьлхха аьтту болуш волу стага закат луш вацахь, ламаз къобал деш дац. Ламаз бусулба стеган доза ду. Ламаз ца деш волу стаг бусулба вац ала йиш ю. Закат ца луш волу стаг бусулба вац ала йиш ю. ТӀаккха доккха хӀума ду, йоккха кирт ю иза. Цундела иза бӀаьрмецигало стаг хӀаллаквеш ву, пайхамар хӀаллаквеш волу Ӏамал, Ӏибадатех ду хьуна иза аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀавал муттабаӀ. Ахьа цхьа деза а дезаш лелош долу хӀума. Хобби олу оьрсийн маттахь. Ахьа деза а дезаш, пайденна а доцуш. ШариӀатехь, динехь хьуна пайденна а доцуш, ахьа деза а дезаш, ахьа хан йойуш, ахьа шена тӀехь болх беш, я кӀезиг къинош хеташ ахьа лелош хила долуш долу хӀума, оцо хьо хӀаллакьхиларе вуьгуш ву. Масалан, цхьа юкъара масал далор ду, вай сигерка хьалоцур ю вай. Дукхахболчу нахана сигерка кӀезиг хӀума хета, и сигерка хьарам а ца хета, и сигерка хӀумма а доцу хӀума хета. Сигерка шариӀатехь Ӏеламнаха хьарам ю алара а, ца мега алара а, цо зе до дер ду-кх. Цо хьан дегӀана деш долу зе. Лоьрийн Ӏилме хаьттича, лоьрашка сигерка мегаш ю аьлча, дегӀана зе ю аьлча, зе ю. Сигерка бахьана долуш а, дегӀана цамгар кхета аьлча, цамгар кхета. Сигерка бахьана долуш, вай цӀе яккха а ца лууш, рак цамгар, до цхьа цӀе ца йоккху цамгар кхетта вара иза, до цхьа цӀе йоккху цамгар ю баха цуьнан бохуш, вай цӀе яккха а ца деш, цамгар кхетта хир волуш волу стаг сигерка уьш волахь дарба хила а ца хуьлу боху дукхахволу лаьцна. Оцу сигерко ца хуьлуьйтуш. Нагахь санна и сигерко и стаг хӀаллаквоккху, оцу сигерко дукха уьйзар ву, цуьнан цамгар кхета, и цамгар царний лале-кх иза. ХӀаллакьхиларе вигна-кх и цо. Доккха хӀума ду и тӀаккха. Цундела шен дегӀаца царний Дела реза а воцуш, шена деза а дезаш, ша лела а деш, ша хӀаллаквеш волу хӀума шеца царний ду дац хьажа веза. Эрна ханне эр ду шуна цу юкъадогӀуш. Кино хьежар хилийла иза, хӀуъу хилийла иза, шариӀатехь нагахь санна хьо пайденна хила долуш долу хӀуманех дӀаийзош. Ловзуш долу, мегаш долу играш и хилчи, шахматаш ловза мегаш ю аьлла, и шахматаш хилчи, бильярд и хилчи бен дац хьуна, нагахь санна оцу белхо хьоьга Ӏамал-Ӏибадатан, ламазана, кхечу хӀуманна цо хьоьга новкъарлонаш йойтуш елахь, оцу хьан деза а дезаш ахь лелош долу хӀумано хӀаллаквилларге вуьгур волуш ву стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху белхехь каффарат, къинош гечдеш долу кхоъ, даржехь сов воккхуш долу кхоъ, хьуна а, жоьжахатин цӀарах хьалхавоккхуш волу кхоъ, хьо хӀаллаквеш волу кхоъ аьлла Ӏамал-Ӏибадаташ билгалдина, ницкъ кхочу барамехь вай хьехам беш заман чохь шена хаийта, оцу Ӏибадато шена беш болу пайда дагахь латто хьажа веза, и дагахь латтахь, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ аьлла багара дош доккхуш ду. Оцу АллахӀ Дала ша реза хуьлу Ӏамал-Ӏибадат тӀаьхьадаза хьекъал, тавфикъ, доьналла лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала ша реза воцучу хӀуманех дӀахьовза хьекъал, тавфикъ, доьналла лойла вайна. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.